Sejalan dengan napi jaq ruen karye tiang pelungguh sami saq merupakan kewajiban saq ie tuntut dalam irup niki. Kita tiang pelungguh sami tentunya akan membentengi diri. Berembe tetep bentengi diri tiang pelungguh sami, ie karyangan nuntut ilmu. Saq pertame ilmu napi? Telu perkare ilmu saq harus miliki eleq diriq tiang pelungguh sami, masing-masing dengan-dengan saq beriman. Karena napi? Sekadi maraq manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, bentuk daripada pertanggungjawaban, yaq eling inget tiang pelungguh sami bahwa napi bentuk persiapan kelak untuk menghadapi, untuk menemukan, untuk berhadapan pada hari yang tidak ada hari akhirnya, yakni hari akhirat. Jelo akhirat niki ndeq bedoe akhir malik karena nie paling akhir. Maka bentuk napi bentuk persiapan tiang pelungguh sami? Tentunya dalam tan saq karyang nuntut ilmu niki, telu hal niki saq harus tiang pelungguh sami, muq imelen tapik-apik endah tiang pelungguh sami, ya, karyang, ndeq sembarang, terlebih zaman mangkin niki, zaman saq ndeq keruan dulur derek dengan saq yaq mele kerisaq sedaq akhlak araq, saq mele nyedaq, saq mele ngerisaq. Lueq di antara dengan-dengan saq mele ngerisaq, laguq lueq pun di antara dengan-dengan saq mele nyedaq. Lalu dalam hal niki sami jamaah rahimani wa iyyakumullah sebagai pengantar ampure itu. Bahwa tiang pelungguh sami niki akan membentengi diri dengan ilmu pembekalan, adeq doyang bae bekel dalam irup niki. Pertama adalah ilmu tentang usul tiang pelungguh sami. Napi kenan ilmu usul niki? Tentu sekali maraq pengadeq-adeq para leluhur tiang pelungguh sami. Pertama, kenal sifat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adalah tauhid tiang pelungguh sami, adalah keyakinan keimanan tiang pelungguh sami. Ilmu iman niki, ilmu usul niki harus doyang, harus penuhin isi keyakinan, perbuatan maupun ketegasan dalam keyakinan. Ilmu usul alias usuluddin tiang pelungguh sami harus doyang. Karena napi? Tanpa ilmu tauhid, tanpa ilmu iman, tiang pelungguh sami senantiasa akan jauh dari rasa iman itu sendiri. Iman itu adalah rasa. Rasa iman niki. Lamun ndeq merasa, maka kita tiang pelungguh sami mbe ente terasain iman niki. Merasa tiang pelungguh sami belum cukup amal ibadah. Alhamdulillah, Ustazuna Kiram hadir, Ustaz Rifai, fadal. Nah, nikilah bentuk daripada keimanan. Ilmu usul niki. Ilmu usul tentang ketauhidan tiang pelungguh sami. Ia pun tajah tentang sifat daripada Side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadits, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyat, qudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam, qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, mutakallim. Nah, nikilah bentuk keyakinan. Maka dalam sifat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala yang terdiri dari 20, mustahilnya bersifat Allah itu 20, dan sifat jais Allah Subhanahu wa Ta'ala araq sopoq. Lamun dalam bahasa jais kanggo bekemeleq, kanggo ndeq. Mustahil nia bersifat Allah nu ndeq araq. Karena terdiri dari wajib Allah itu bersifat daripada wujud. Niki keyakinan saq harus tenduean pada diri masing-masing, adin saq ndeq terkecoh ruan akidah, usul tiang pelungguh sami, usuluddin tiang pelungguh sami yang harus terpatri di dalam hati. Qaulum bil lisan, wa amalum bil arkan, wa tasdiqum bil qalbi. Nah, nikilah bentuk keyakinan tiang pelungguh sami. Jarang mangkin tepekiling tiang pelungguh sami. Karena berembe pun ibadah tiang pelungguh sami tanpa didasari dengan akidah tauhid yang kuat, maka sia-sia, hampa. Maka komponen saq telu niki harus ndoyang eleq diri masing-masing dengan saq beragama Islam, terlebih adit saq tergolong dengan-dengan saq beriman. Maka 20 ditambah 20, 20 sifat wajib Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, 20 sifat mustahil bagi Allah, satu sifat jaiz bagi Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. 20 tambah 20, pire jari? 40 tambah sekeq, pire jari? 41. Nah, niki malik tiang pelungguh sami endoyang keyakinan, keimanan daripada sifat Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang terdiri dari empat. Maka 50 kepercayaan niki, keyakinan tentang sifat niki harus endoyang eleq diri masing-masing dengan saq tui jati sudah dikatakan beriman. Niki baru pembicaraan tentang ilmu usul. Maka sifat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah empat: sidik, amanah, tabligh, fatanah, kizib, kianah, kitman, balagh. Lalu sifat daripada jaiznya Deside Rasulullah juga satu. Maka bedoe sifat saq harus set yakini, saq harus set wikan adalah 50. Nah, niki. Lamun ndeq bedoe niki jaq, belum dikatakan orang-orang yang beriman. Nah, iye lain laguq pertebel, perkuat keimanan dengan yet perkuat, jaddidu imanakum biqauli la ilaha illallah, tepesopoq selapuq niki menjadi la ilaha illallah, ndeq araq Tuhan selain Allah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dengan-dengan saq beriman, dengan-dengan saq sudah tertanam ketauhidan di dalam diri masing-masing niki akan tercermin ruan kehidupan, apakah dia, aku dendeq dikanggo, ah, ni jadi ndaraq iman dengan ini, dikanggo maraq niki. Laguq akan kelihatan yen monyan ciri-ciri dengan saq mbe dengan beriman dan dengan saq ndeq beriman. Salah satu contoh diibaratkan seperti bejana, rage tubuh awak, ye surut qaulum bil lisan, adit ucapan iman itu dengan lisan, wa amalum bil arkan, rage tubuh niki karyeang, adin saq solah pegawean, saq kedue di dalam, saq ketelun tertanamlah di dalam hati bentuk keimanan tiang pelungguh sami. Maka sami jamaah rahimani wa iyyakumullah, dalam entan saq iring mangkin niki, tentu sekali walaupun pelinggih sami sampun wikan ruan keilmuan tiang pelungguh sami, yakin isiq pasung pelungguh sami, bukan hanya saja leq majelis niki doang tao iring pelungguh sami, berbagai macam majelis tutu taon hadir doang, terlebih jamaah petak niki. Subhanallah, siq pasun. Oh, mun jamaah petak jande pasu, iye no endah laguq anu epen bale jari masih tak sening tak tersebut. Nggih, jamaah kandung, jamaah selapuq ni rajin apa kena no baru selapuq jamaah niki mbe-mbe taon aye araq doang ruen. Subhanallah. Maka dalam komponen rage awak saq niki saq harus senter patri keimanan. Maka ketika ia mengeluarkan kalimat dalam lisan didasari dengan iman. Karena napi saq pesugul leq ate niki adalah cerminan dari iman. Iye ruen perwujudan leq iman saq bedoe leq dalam ate. gerak langkah, sehingga ilmu syariat niki juga dipelajari. Saq kedue adalah ilmu fikih niki tepelajari. Saq ketelun ilmu tentang akhlak niki juga tepelajari, alias tasawuf tiang pelungguh sami harus tepelajari. Maka telu komponen niki lamun wah maksimal, lamun wah sempurne jaq niki wah dengan hak tekene, fadkhuli fi ibadi wadkhuli wadkhuli jannati. Karing tame ojok golong-golongan hambaku, dan tame ojok dalem surge kaku, manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe contohan maraq atur saq baruq. Tegas tiang sampaikan, karena mangkin niki, ya Allah, ruen keadaan saq mele sedaq ruen keyakinan, ketauhidan, akhlak tiang pelungguh sami, sedaq ruen akidah tiang pelungguh sami, bahkan syariat care ibadah masih lueq dengan yaq mele sedaqan. Niki bentuk daripada orang. Lamun sekali maraq atur saq sampun liwat, lamun dengan di luar Islam alias dengan kafir niki, mut wikan ruen care yaq nyedaq. Akan tetapi dalam keadaan hale dalam Islam itu sendiri, araq golongan dengan-dengan saq tergolong dengan munafik. Ndeq naq mele yaq milu, yaq karya gaweq ruen napi jaq ruen ketentuan dengan-dengan hak beragama Islam, melen sedaq ruen akidah siq lantaran munafik. Sipaten banteng kenyeng dimin ingat dengan gaweq kebagusan. Sipaten bekemiq dimin teleq ruen dengan yaq pacu. Selalunya dengki, iri, hasad, tu doang taun. Itulah bentuk daripada dengan-dengan saq munafik. Maka, sekali maraq atur komponen dalam irup niki, rage tiang pelungguh sami akan tercermin nampak terlebih di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika leq dalem niki solah, maka tentu sekali saq yaq peliwat eleq lati, ladang tiang pelungguh sami, lisan tiang pelungguh sami, tentu nian solah. Misalkan lamun tai nacong ngene, berarti itu dalem nu tai nacong ngene iki. Berarti mun pesogol nie langan lisannya, langan elaqan nie no, berarti leq dalem niki adalah kotoran TAIACong. Nah, niki bentuk mangkin niki. Karena dia itu kotor di dalam hatinya, maka dia bukan termasuk bahagian eleq telu komponen kekuatan keimanan dan keyakinan. Niki jaq nyedaq begawean. Atau enggak enten tao, sekediq-kediq bilin nyumpaq, nyumpatin nyumpaq. Jaq berarti tu dalem niki sempat anu isi. Kaling lagi ne yaq berakhlak saq mulie. Kaling lagi ne yaq tao yaq nampaqang akhlak sopan santun tata krama. Maka lamun wah telu komponen niki, tiang pelungguh sami endoyang, insya Allah diibaratkan seperti segelas air niki, lamun wah berisi wadah niki botol, metamaq langan elaqan, elaq botol, biwih botol, timaq anak cucuk kan botol kembeqen. Nggih. Pokokne ni pelungguh jaq bareh menggah, ini demo engke. Nggih. Ketika tiang pelungguh sami memasukkan air yang bagus, wadah yang bagus, takaqan solah, ndeq najis takaqan, daleman solah, tentu sekali saat mengeluarkan sesuatu yang solah. Mun solah isin, ketika kita mau keluarkan, mau meminum atau memberikan dengan minum, hal saq solah, timaq kupi laguq anu solah, anu mateng, anu dolen, maiq solah, yaq beng dengan. Laguq permintaan loke ngen masih ndin keruan ruan kesolahan, perikak-kerikak, kotor dan sebagainya. Saq mun tamaq masih kotor. Tentu sekali bareh saq yaq pesogol masih kotor. Masuknya sesuatu ke dalam hati tiang pelungguh sami solah teterima, tentu sekali rage. Hai saq benget niki, rage saq nerimaq, awak saq nerimaq niki yen solah, daleman pun masih yen solah, maka ketika tiang pelungguh sami berucap, menyampaikan sesuatu dengan tata krama yang lemah lembut, dengan kalimat thayyibah, ketika berhadapan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala leq munggah sembahyang, maka timbul kekhusyukan nike akan nampak ruen kebaikan-kebaikan. Saq mut tamaq solah, saq yaq pesogol solah, karena eleq takaqan niki niki masih sesuatu saq solah. Pesolah takaq, pesolah isin, adin haq sugul masih solah. Itulah ilmu tauhid tiang pelungguh sami. Lamun ndeq solah jaq, haq tame masih ndeqn solah. Nah, apalagi ne pesugul bareh ndeqn solah. Takaq niki masih ndeqn solah. Ndeq nape solah siq kanden enges, solah siq kanden mokoh, solah siq kanden, solah pakaian dan sebagainya. Akan tetapi rage tiang pelungguh sami saq berkarye, terlebih akhlak, tata krama, sopan santun ojok sesama, hablum minan nas wa hablum minallah, tetep. Care terukuq sesuai maraq aturan dengan rukuq, ndeqne nyingklang-nyingklang maraq kedie ngenem. Dan sembahyang maraq kedie ngenem. Berebut. Mau maraq atur berembe entan anak ya araq jalanan husu. Laguq laeq tengkirang kitak tiang masih kanak-kanak. Ndeqman bani wade, ndeqman bani tegur. Sembahyang anak bonjang-bonjang. Terus jari songkoan, sabuk jari songkoan. Niki nyangkut berhadapan arepan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matur ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan pakaian maraq anak kempi. Bareh muka berusen, mun araq persiapan untuk dalem, kan susah doang. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Mu kadang-kadang ndeq araq sabuk kan lamun besompring. Mu mikan sompring men selet-selet. Kembang-kembang men selet tadi. Kentong. Nah, laguq alhamdulillah mangkin dengan begitu banyaknya lumbaran nonton, berombok pembekalan tiang pelungguh sami, insya Allah. Napi saq yaq tamaq masih yen jari barang bagus, haq bagus-bagus, saq yaq pesugul tentunya saq bagus-bagus. Karena takaq niki masih adin solah. Duah daleman solah menghasilkan produk saq solah. Ni berembe entan ndeq semrawut kehidupan tiang pelungguh sami di dalam rumah tangga tiang pelungguh sami. Naudzubillah. Lalo tepetaqan siq selakian. Sin telatan oleq, mbe wah tengerodok lah, baine kesemenian oleq. Meno doang laguq dengan sin buru rezeki. Peres keringat banting tulang untuk menafkahkan anak dan istri. Siq pendak lalo, nah coba dadar momot, mai hadis yang demenan boye-boye ke siq. Onyah anan ini momot leq bale beminggu-minggu, sin tengerodok-rodok momot, mot lalu mete tu kembeq uni. Selapuq telatan oleq, mbe wah melaiq, mbe wah tengerodok laiq uni. Bareh ndeq lalo tepetaqan, sin tengerodok-rodok momot uni. Araq mun dengah maraq niki, laguq mudah-mudahan ndeq araq niki. Nggih. Sepale ie araq. Arti niki adalah suatu contoh dengan-dengan saq ndeq bedoe daleman saq solah, mungkin saq tame masih ndeqn solah. Sehingge segale bentuk sikap akhlak niki ndin wah tunjuqang sikap akhlak saq solah dalam pergaulan. Niki penting sami jamaah. Ndeq hatang rodok-rodok lalu. Mbe wah tengerodok laiq nyangke semenian. Momot jaq semame, sin tengerodok momot, bae mot lalu mete tu kembe. Ambi tanaq kenaq dengan mame. Mule bau, haq jamaah-jamaah bini ni mule siq lueq raos, sendin ini baya. Haq dengan haq ngeraos niki. Niki. Tutur sapa yang lemah lembut. Eleq ndeq araq niki bersabar. Eleq araq syukur. Alhamdulillahi rabbil alamin. Niki bentuk daripada cara tiang pelungguh sami untuk menanamkan hati yang lemah lembut. Sehingga lamun lisan lembut, insya Allah niki adalah cerminan mule tui jatin saq mut doyang leq dalem niki sesuatu yang lemah lembut. Yen merue, waduh. Maka sekadi maraq atur saq baruq, apa yang kita keluarkan, bahasa tutur sapa, terlebih kalimah-kalimah saq menyangkut jok ibadah tiang pelungguh sami. Masya Allah, alhamdulillah. Ini bengaq. Subhanallah, subhanallah. Kosong. Angen saq mengingat ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terlebih mu astaga ni, apa kena astaga? Astagfirullahalazim. Sedikit demi sedikit tiang pelungguh sami akan senantiasa belajar untuk terus nggih meningkatkan ruan ketakwaan, keimanan kepada Sida Allah Subhanahu wa Taala. Ai iye doang no isi pengajian. Sai-sai ya iye pengajian selama guru niki menyangkut nggih mengajak tiang pelungguh sami ya menjalankan ruan ibadah jok Sida Allah. Iye doang telu komponen niki adeq ndoyang ruan ilmu usuluddin tiang pelungguh sami yang menyangkut tentang tauhid, iman tiang pelungguh sami, tentu sekali tentang fikih tiang pelungguh sami, tata cara syariat ibadah tiang pelungguh sami, teperitoq tesi fikih, dan pada akhirnya ilmu tasawuf saq ndoyang adalah bentuk akhlak, baik itu akhlak terhadap makhluk-makhluk ciptaan Deside Allah Subhanahu wa Taala di muka bumi niki maupun makhluk sesama manusia. Bedoe doang tata cara akhlak, ada ojok teres, ojok sampi. Mun ni kelinggitan tele sampi, mun kita gatik kan taun sampi nyang genteng-genteng, mun maka mun teliwat ite kedeprang, siri panas niki. Niki lah akibat ruan ragen tiang pelungguh sami, saq ndeq bedoe ruan bentuk kebaikan eleq dalam irup tiang pelungguh sami. Wah kalamin soalan lain. Aran anu niki ayahanda niki lueq bembeq mun suruh karet ya. Anu mau geteng, anu lepas, anu mau gedek ke jari, lalu masih kanak, karena mau mesaq, masih mun pengasaq lalu masih kanak. Mau gompel-gampel bembeq, mau teliwat, nah, mau rebak atian, sirik gedek. Allahu Akbar. Nah, niki pelajaran. Sekedike mangkin niki pegawean saq salaq, masih tekenoh gawean sesuatu saq salaq. Laguq nggih maraq pengendikan Ustaz Surya niki, melet berajah masih karena ujian saq anyam bembeq niki paling beleq ujian. Niki. Banyak kemipan, masih bembeq-embeq. Nah, niki, karena Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga meningkatkan ujian itu lewat, bukan berarti tiang pelungguh sami ini tentang mentakzimi Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laguq begitulah bentuk cobaan dan ujian. Cobaan bayane hanya bembeq 10, bingung lelah terus. La ilaha illallah, subhanallah, alhamdulillah. Nggih, laguq niki lah bentuk tiang pelungguh sami adeq saq terpatri maraq atur baruq. Kita kuatkan keyakinan dan keimanan lewat pengajian-pengajian maraq niki, sehingga tauhid tiang pelungguh sami mudah-mudahan siri meningkat ruan keimanan dan keyakinan tiang pelungguh sami. Saq kedue, tata cara beribadah, syariat tiang pelungguh sami, fikih tiang pelungguh sami, kita perdalam. Napi jaq ndeq mandait ruan masih ragu-ragu, ayan beketuan. Terus saq kedue, akhlak, tata cara irup, nggih, baik akhlak jok Deside Allah maupun terhadap tiang pelungguh sami selaku panjak Deside Allah Subhanahu wa Taala.